One time superstar, Prince Ambassador, musical story boy. Ade, Ọyẹmọsuki, Anabala wa kore, ẹdẹ na miuki, oye na ghọghọ miuki o, ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe mwẹ o, ẹdubia mwẹ rẹ o, sẹlokpe dadi o, Dudin ni kha na. Udin, udin mwẹ ne ovbi oloye. Egbe a na lo mẹ, egbe nọ na na lẹri. Rare Albert, event planner. Wẹ na gu okiekie ne ọ do avbe mwẹ na, ha? Lahọ, ẹ i rhie ovbi mwẹ ghẹ Elvis khian ya ru birthday ọghẹe. Wọn. Ena na ebe ya rhie ebe ẹbọ gie ọmwa vbọ yi. Ha? Ọ na do a ye vberriọ ni ẹ? Wa tọ kpẹẹ, baba. Ọvbokhian ọmwa, ọ wa si igbinna ne ọ guan fo. Vbene ọ ye na, avbe mẹ rre ebe ẹbọ na. I ya sian bolua, ke kọtu ehia fẹ ya sian bolua. Ọ ma wẹ iran rhie amwẹ iwinna wa, I tama wẹ sẹtin ya iwinna wa. Yeah. Albert. Vbene imẹ ye, iba vbene ye na, orhiọn kọlọ wa. Very simple and smiling. Vbene ọ wa simple ni, ẹ na, ọ ya mwẹ khama wẹ na, gie a ye vberriọ. Rhunmwuda, igho na a ya ru birthday na hia, ne ọ gu unuagbọn ọse mwẹ re nọ. A rhe miẹn wẹ emwi do de vbe iran na, ọse mwẹ ye nọ. Ha? Uwẹ ya si osa iran na miẹn wẹ igho ni, igho ovbi mwẹ re nọ. Wẹ vbọ? Uwẹ vbọ? Deghẹ erriọ nọ, wẹ. Uwẹ, ya tobọ mwẹ ru vbene a ya ru nene birthday hẹ. Uwẹ. Ọ yi ni hẹn ọkpọ wẹ ni hẹ wẹ. Wẹ. Okay, rhunmwuda mẹ ya si osa. Ẹ, da ẹ ọ. Ide sa, ide. Ọ wẹ ọkhọkhọ nọ họ, Orisa balọ. Ẹ, ma ta ni. Iye wi igho ni ọ wo mwẹ. Wa ghi igho ni yan, ẹ vbe ọ wẹ, ọ ti gha vbe Elvis. Ọ kha ni, ọ du igho ni ya. Ọ yi ugba vbe egbe ya fẹ, ọ do kun igho ni ra, arhọkpa ẹriọ ra. Awo, ọ must rhie igho ni rre unu agbọn. Ọ must rhie igho ni rre, ọ ma na rhie igho ni rre. Ẹ, I a si ẹbọ vbe aro na. Albert. Rhie igho ni rre. Albert. Baba, wa tọ kpẹẹ. Emẹ ma sa nuẹn. Wa sa mẹ. Igho ni mẹ ya sa ne uwẹ ni, mẹ ya ne uwẹ. Wẹ ghẹ iwinna iwinna na. Wẹ, ya tobọ vbe gualọ vbene a ya ru ẹre, uwẹ. Mẹ rẹn ọsẹ vberriọ yan wẹ, nene ọvbokhan ne ọ tiẹn unu agbọn rrie, wẹ ọ vbe le evbare. Mẹ a tie ẹre, ne ọ do gu mwẹ emwa mwẹ. Ne ọ le evbare ni vbe ẹdọ. Ẹ nu le evbare na do miẹn wẹ kẹn gha rrọọ. Ẹ o, ẹ khian rrọọ. Ẹ na miẹn wẹ a ghi tẹn mila nẹ, a mu kpa wẹ avọ. Iya. Mẹ je clean up, ọ wa clean. Albert, wẹ tẹn mila. Event planner wẹ khian. Ẹ tu wẹ a vbe viọ emwa yọ. Mẹ ne ọ yan emwi, a mẹ ne ovbi ẹre khian ru emwi, mẹ ọ ghi khama wẹ na, wẹ ne u ru ẹwẹ. Unu agbọn, unu agbọn, unu agbọn, unu ọ rhia mwẹ iwinna wa. Vbe ore na, awo, ẹkhuẹ ne imẹ mẹ ni, ya gbe iriọ ẹre, ọ vẹ ladian unu ẹn, erriọ khian ye. Iwinna na, ọ nọ rhie, unu agbọn rhie mẹ obọ hin vbọ. Ẹ do kha na wẹ ne ẹ wẹ vbọ, unu agbọn gbẹkẹ. Ẹ o. Yota. Mẹ ma ra sa ne uwẹ. Uwa ya sa mẹ. Iwẹ ne u rhie. Enọ kẹre. Avbe orhu nọ te kẹre ya fẹ, ẹ mọ fi vbe ya nọ. But unu agbọn, ọ gbẹkẹ ya fẹ. Yẹn na do akua akua, ọtiẹn ye uwẹ re, ọtiẹn ọkhan, ọtiẹn ra, ọ do akua ye uwẹ re, ọ mẹ ka nọ lẹ. Emwi ya fẹ mẹ plan fo nẹ. Ebe na, ọ gbọn gha nọ nẹ. Ẹna, igbẹn ne sotọ wa vbe miẹn, vbene a ya ru. Ni wo ya debe na, ni wa rhie nuẹn. What of Bible? What of the brain? Ne I ya calculate emwi ya fẹ, baba, a wẹ ne a sa yọ, igho mẹ vbe wẹ ni, ne I tun anything. Baba, unu agbọn, ma wẹ a rhie wẹ, I ta ọkpa. Erriọ kha ye. Albert, I khama ruẹ. Ẹguọba, I ma sẹ evba, Albert, mẹ. Awo. Ghe, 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 Albert, u gha si unu agbọn rrie ẹguọba, Ẹ rhie ne ovbi mwẹ yọ. Gualọ emwi ọ vbe ya si a rrie evba. Uwẹ, irẹn wẹ ẹguae ẹmwẹ sẹ, ẹgbẹ ẹmwẹ vbe iran na wẹ na mu rrie evba. Mẹ ne ọ yan emwi, I wẹ ne u ẹwẹ, wẹ wa mu ve. Lahọ, wa do mu mwẹ ebẹdẹ ọghe ovbi mwẹ na rhia. I ma wẹ ne u rre ebẹdẹ o, sokpan ọkpa nọ wa rre, vbe deba ima ghọghọ, deba ima bọbọ ugie ni, u vbe rhie evba, u wan yọn. Ukpa, ẹ ne u rre ugbẹn so do miẹn nene unu agbọn, u vbe do a gu ẹkhọn wa, lahọ. Ẹ i mẹ wẹ ne I tie wẹ ne I rinmwian ruẹ. Ma, I wa fian ma ẹrọ sa, vbe wẹ ne mu uhunmwu unu agbọn sẹ imẹ na. There's no problem. I wa vbe wẹ, I wa vbe wẹ sa, but ọbo, ighẹ ọ ma gba wa. Ọbo emwi nọ khin. Ija, ọbo nọ khian ma mẹ. De na vbe mu amẹ ba ẹre. Ije o, ije o, a wa mu amẹ, a ma na mu amẹ, amẹ wa si ru, emwa ya fẹ ni hin okhuan ni ke wa de ni. Iran de, iran de, they will never come. Wẹ si talẹ mwẹ rọ, ke I gha rhie igho nuẹn ne u rhie ne ọbo, ne uwẹ mu amẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹ gie la emwa. Eya. Wẹn, vbene ọ ghi rhie na yan, mẹ ghi gbe canopy yo yan, uwu parlour mwẹ emwa khian na ko wa ruẹ. Sokpan ọkpa nọ, evbare a yọn, ọ khan wa kpọ, vbene ọ khẹke ne ọ vbe te a ye vbe a gbe canopy. Emwi ne ọ gbọta ma wẹ, ọ na wẹ gbe canopy ne uwẹ wu owa. Emwi ne ọ gbọta ma wẹ. Unu agbọn ma rẹn mwẹ. Ọ vbe rẹn sẹ vberriọ, ọ gha rẹn mwẹ, ọ gha rẹn wẹ iwinna ẹrhẹ, ẹmwẹ obọ winna. Iwinna ẹrhẹ, ẹmwẹ ẹrhẹ mẹ winna hun. Ya pi ẹtọ khian. Yes, ẹmwẹ ne ọ ma kan mẹ, iwinna hun ya gie ẹzọ vbe khian. Unu agbọn ma vbọ re, oke ma na vba gbe ugbodo ọhan khian. Unu agbọn vbe wẹ iwinna ẹrhẹ ọ kan mẹ, iwinna imẹ ma kan mẹ. Ọ vbe rẹn, sokpan ọghe ọbo rrọọ ni, ya wo, u ma kan nọba mwẹ, rhe sẹ ẹdẹ rre. Wẹ ne wa la ẹdẹ rre. Ọma, I gha send ẹre. Wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ lahọ, gie a ye vbene I tae. Iya. Uwu owa hẹn ne wẹ, utalọ hẹn ne wẹ, ima plan ne canopy emwi ya fẹ, wẹ a ru unu agbọn ọ gu ẹguan nẹ, unu agbọn ne du, ọni, wẹ jẹ do ọ gha ma, ọ ma vbe ma, there's no problem. Ọ gha ma, ọ gha ma. Abat, Abat. Iwinna ẹrọ mu mẹ. Wẹ, ẹ o, erriọ a vbe si emwi ni. Ehe. Ọmwa ne ọ khian ru emwi wẹ ne uwẹ rẹn wẹ, ọnii wa vbe khian ẹzọ. Mẹ ne ọ gie uwẹ uhunmwu, wẹ ya rhie ebe ẹbọ gie ọmwa ne ọ mwẹ mwẹ igho. Ha? Ọ ma, Saludazi, emwi ya rrọọ vbe obọ, rhunmwuda ovbi mwẹ ighẹ Ambassador Elvis ne ovbi Emila, AKA Udin One of Madrid. Ẹ fi obọ ya mẹ ne ọ roro. Ẹmwata ne ọ wu dighi erha na ma rẹn, omẹ ne ukpe gie kpo ya gbe ọgbọngbọn ghe na miẹn ni koko. Emwi gha khe emwi, oye mwẹ do mwẹ ghe da ya egie emwi. Ma miẹn ẹki ne ọdọ ghe Albert ne ọ wẹ irẹn event planner. I ma gie, uwẹ, I họn iran wẹ erriọ ya rhie ebe ẹbọ rre, erriọ si uwu iran, si uwa rrie court. I ma gie nọ, I ma gie ọnii. Uwẹ, ebẹdẹ ọghe ovbi mwẹ ighẹ Ambassador Elvis Miller, AKA the Udin One of Madrid, ẹ i, ọ kan mwẹ. I gualọ ọmwa ne ọ kha do sẹ ọrho yọ ọmọ ni ebẹdẹ ni, I ya ẹmwẹ ọnrẹn gu ọmwa ku, rhunmwuda ọmọ ni, iyobọ ne ọ ye mẹ ọkpọlọ gbe. Uwẹ, I mose vbe iran na ẹdẹ rẹ na, ovbi mwẹ ni nọ. Uwẹ nian, I gualọ ne orhiọn ọkpa do ya ye emwi ne ọ ma khẹke, do sẹ ọrho yọ ukpọn. Uwẹ, ẹ i wẹ ne I do khama ruẹ, rhunmwuda I ma gie, I ma gie Albert. Mẹ gha dobọ rhie ebe ẹbọ gie ọmwa, unu agbọn ne ọ sẹ mwẹ. Unu agbọn a rre a mwẹ mwẹ igho, ọ sẹ mwẹ re nọ. Uwẹ, ọ sẹ mwẹ re nọ, I sẹtin ru egbe vberriọ ni. Baba, wẹ sẹ, emwi ya fẹfẹfẹ ne u tae. Wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Egbe vbe wẹ mẹ, ifiakpa ya fẹfẹfẹ, kẹdẹ ne ọ dee, wẹ sẹ baba. Ọmwa ne ọ yan ẹzọ, ọ tie ẹzọ, ọ vbe kha wẹ ẹzọ na rẹn ghi vbe gualọ. Since ọ vbe kunu uwẹ rre nẹ vbenian na, afianma ghi vbe rrọọ. Wẹ sẹ baba. I ma gie. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ, irẹn wẹ u mẹ wan ẹre u khin. Baba. Wọ́n yan, ọ ya mwẹ tie wẹ. Khama ọtuẹn wẹ Emagie, emwa obọ vbọ, wọ́n. Ene na batọ ye la evba, wa khuẹ, Emagie. Ya ru vbene u kha, baba. Mẹ vbe kue khama ẹn nẹ, wẹ nene event ni te mu nẹ, igho ni mẹ ha ni rẹn yan, I ya nẹ wẹ ne ọ sẹ ra. Wọ́n, wẹ ne ọ rhie a khian. Wọ́n, ẹhẹn, ọ vbe rre vbe ẹdọ yan, ọ yọ nọ, ọ vbe deba ima, ọ vbe rhie evbare, ọ vbe da ayọn. Akoko ghọghọ kugbe. Wẹ sẹ, baba. Ẹhẹn. Irẹn ọghe okhuo ne u rhie vbe ẹdọ ọghe, a wẹ osun iran nọ vbe le evbare. Ah, baba. Ẹhẹn. Ẹ nọ, evbare na wa le, ọ wa gua bọ. Mẹ ghi khama Albert nẹ vbe ẹdọ, wẹ mẹ ghi gualọ ẹe. Khama ọvbokhan, ọvbokhan le evbare, ima khan ya du gie ni vbe ẹdọ. Wẹ sẹ, baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ. I ya vbe rhie igho nẹ. Wẹ sẹ. Wẹ. Wẹ sẹ. Mẹ rhie nene igho nẹ ne uwa, ọ ma sẹ, ọ ma mwẹ sẹ, ọghe Albert na, ọghe Samagua Albert. Wẹ sẹ. Osanobua ọ khian fian gbe. Isẹ o. Dọmọ sa. Irọnrẹn o, wẹ sẹ. Oyọ. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Dọmọ. Ọ ma. Ya so gbe o. Irọnrẹn. Dọmọ sa. Okay. Wẹ do wa su owa o. Koyọ. Egbe wa vbe wo mwẹ tẹn mwẹ. A vbe miẹn egbe vbe yan na. Emwi ne ọ gu wẹ wa ya khian ọghuẹ. Iya. Ebe I tie wẹ mu iwinna nuẹn. I ma gie ọ ne u ya rhie ẹbọ gie ọmwa. Ha! Ya vbe miẹn emwi. Udi wan, udi wan of Madrid, uvbi emila mẹ khae. Ihun ne gia gbe ne Osa gie agbọn. Akpokpu ni, oye mwẹ ghẹ gia mu ye owa. The president eligible club nọ rre Madrid, happy birthday, daddy. Ẹ wo kpa. I khama wẹ dẹ na unu rhie enọba wẹ mẹ. E party ni ma na miẹn egbe keke. U ma rhie enọba mẹ. Mẹ vbe gualọ uwẹ. Osanobua wa wẹ sẹ wẹ ma wẹ mi. I ma vbe gbe ma. Vbe uwẹ vbe ye, iran ni a wẹ birthday. Wẹ, iran ghi gualọ nẹ. Iran vbe tama uwẹ. Iran wẹ iran ghi gualọ nẹ. A vbe tama mẹ wẹ, a ghi gualọ imẹ. Ẹmwẹ mẹ do miẹn uwẹ, ẹmwẹ vbene ya mwẹ wẹ. Albert ọ wa tama mẹ wẹ, a ghi gualọ imẹ, ọ wu owa, iran kha wẹ iran kẹn iwẹ. Mẹ vbe nọ sẹ vberriọ wẹ, Albert ni wẹ guan kan na, iran ha Osa nẹ. Ah? Nene ne ọ yan birthday, ẹ i yan wẹ irẹn ghi gualọ ima. Ovbi ẹre wẹ irẹn a tobọ irẹn gualọ emwa ne iran ya winna, ghi irẹn ka wẹ de yi. Igho rẹnrẹn ne ọ pay ne Albert. Ọ sẹ rae nẹ, ọ ma ghi miẹn ẹre. Iya, Ọni rhie ma wẹ, igho rẹnrẹn na mu ne Albert, ọ guẹ. Ighi ma, Albert ma rhie ne ima. Ẹ o. Albert ma, mẹ te wẹ, mẹ a te ta wẹ, Udi one of Madrid, ẹ je vberriọ. Oh. Ha? Oh. A i wẹ na yẹ na yi. Ẹhẹn, iran wẹ iran ghi gualọ ọbọbọ tizẹ ne iran ru ni. Ghe ọ ghi palọ, iran khian i wẹ ẹre. Ao, a na yi ima ye ula nẹ. Ọni mẹ gualọ uwẹ ba na. A khian ya ye ohu. Ẹ ne kherhe, ne a ya ya mwẹ ye ula mwẹ rhunmwuda khian wẹ MC. Ẹ ne kherhe, ẹ ne mẹ tama uwẹ na. Imina, imina, imina dan, ẹ mẹ imina. Wẹ imina wẹ na nene hua. Ẹ wẹ hu mẹ nene imina. Ipan, ipu, ipan, ipu. Ẹhẹn, mẹ a wa rhie imina tẹn mwẹ. Ikpian bi mẹ, ikpian bi mẹ na mẹ ghi miẹn. Ya khian rhie ma vbe imina, ọ ye na kun ekpa, ya gbe ekpa ye ma. Wo vbe bọ ya fi evbare. Ah, ghe mwẹ o. Dẹ emwi ne ọ te lọghọ, ẹ wa khian wẹ na. Emwi ne ọ ji mẹ a gualọ uwẹ kẹrẹ a dee. Na ẹvbo na wẹ. Ẹvbo na wẹ, na gualọ Albert arriowa. Ẹ, Albert ọbo ne ọ kpe nẹ. Ọbo ne ọ kpe nẹ. Ọbo ne ọ kpe nẹ ni. Ne ọ ji ma ye ula mwẹ ni. Ẹ, ne uwẹ na ni hiẹn, wẹ na ni kpe ẹbọ vbene kita ivbiolẹ vbe street. Ku uwẹ ke ọmwa ne ọ wẹ birthday, a ọdiọn. Ọdiọn mwẹ ya wẹ birthday a? Ọdiọn, okay, mẹ sẹtin wẹ MC de nẹ, ne imẹ ya wẹ MC, the last one ne imẹ ya wẹ MC vbe ẹdẹrriọ. Ẹ, ọ ya mimi gha nọ. Ọ ya mimi gha nọ. Ẹ? Ọ ya mimi gha nọ, ya mu unu gia te ke ne na rre na. Wẹ gia bu ẹ, ne ọ sẹrriọ ima hẹn. Wẹ ye mi winna, wẹ ye mi winna. Vbe ya mi winna yẹ? Ẹ ma, iran ghi te vbe mi winna. Vbe ya mi winna yẹ? The last one iran vbe manage tie mwẹ yi. Mẹ wa sẹ evba, wa de microphone ye mi, isan wa yọ, ọ wa ye ita, ita, ọ wa ya suẹn vbe iyeke kpu, kpu. Come on there, come on there, I wan play. Come on there, come on there, I wan play. Iran ma gu mwẹ guan. Iran mẹ ni ta na. Ah? Dede ma, dede ma. Ga wa, owiẹ na khuẹ, a wa bu ẹre. Odẹ, ẹ, ogihin. Owiẹ na khuẹ, a bu ọbo ni. Ne ọ sẹrriọ ma hẹn. Vbe yọ, ọ ma na rhan sẹrriọ ma hẹn. Ke irẹn o ka ba to ka, agbọn hia ye birthday ni. Mẹ na gualọ uwẹ, eba wẹ guan. Agbọn hia ye birthday ni. Owiẹ na khuẹ. Dọmwadẹ ọghe ivie emwi ne ọ guẹ ladian. Owiẹ na khuẹ. Ọni sẹ. Ẹ mu egbe na, ugbẹn na wẹ a va egbe kẹrẹ na ka vbe egbe ni. Na rhie odaro obọ ni, na ya da yi, ne ọ sẹrriọ ọmwa rẹn nẹ. Osanobua wẹ sẹ ghẹ a wa agbọn na nene nene. Wẹ ghe. Ghi mi na na nene nene. Akhuẹ. Ọ ma o. Gu mwẹ vba owa o. Eyi, iro gba. Ha? Ira ukhu emwi Osanobua. I ma dẹ wẹ mi si, a ya mwẹ vẹn bọ. Ha! Uwẹ obọ wa na di. Emwi gha khe mi, oye mwẹ do mwẹ ghe ta ya ekie mi. Udi wan, udi wan of Madrid, ovbi emila mẹ kha. Ihunne gia gbe no sa gie. Wa rhie emwi, wa rhie emwi. Ovbi mwẹ ghẹ vi, ọ tie. Ovbi mwẹ, ọ vbe birthday. Erhunmwu na na nọ wẹ, na ru ọmwa na, ne ọ si uma wẹ ivbi ọmwa. Ọnii oghọghọ ne imẹ ghọghọ wan. Owẹ ghẹ Elvis, ọmwa ẹni ọre. Okpia ne ọ ti rhie evbare, ne ọ vbe kha wẹ wa guẹn do re, ẹni okpia na. Ọnii odin. Ọga vbene ni. Mọrega, iran ni kua, iran ni kua. Ọna bẹ lo gie wa fi iran. Ya da ẹgbua, ya. Ado. Ewu, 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 wa bo khian o. Unu agbọn. Wa bo khian. Wa bo khian. Wa tota, tota. Tota wa gbele sun abe. Emwi ya vbe ye. Ii, tota, tota, tota yo lọ. Ko yo, wa bo khian. Ufu wa toto rẹ o. Wa ko yo. Tota. Wa ko. What do you care for? Wa. Wẹ, wa rhie ẹghẹ ne ima kherhe ma, emwa ni kẹ si, iran rre nẹ, wa bo khian. Enu agbọn. Ọba o, ko yọ wẹ ẹse. Ọrọ, ẹ na rọ, ẹ na rọ, ẹ na rọ. Ọkpọkpọ wẹ vbe wọn akpia na. Ya wẹ, ya ye, Emwi la wa tọ. Isẹ o. Ena kua ma wẹ gbe. Isẹ. Owẹ nọ, owẹ birthday na nia, ẹi wọ na ghi usẹ o. Isẹ. Birthday, birthday, ọ khian ru ma, a miẹn nọ. Isẹ, isẹ. Wa bo khian o. Koyo. Koyo, koyo. Drive it. Ade, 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 ade. Wẹ vbe kuka. Emi owo na ma gba. The man wey dey sell cow no ever believe say who dey sell fowl fit just build house. Elvis, ghe ghi vbe ye egbe wa wọ mwẹ, ha? Unu agbọn nọ, unu agbọn vbe ọvbokhan rẹn. Wọ vbe ọvbokhan rẹn ne ọ rre owa nẹ, ehe, ne unu agbọn zigho na, ne ọ wẹ iran mu, ne ọ gu guan vbe owa mwẹ. Ẹre ne ọvbokhan na wa do dekun vbe uwu party ruẹ na. Ọvbokhan rẹn wẹ sokpan igho ne ọ miẹn ọdafẹn irẹn, ọ ma kpe ne ọ ma na rhie ẹre ne irẹn, iran gbọgọ yọ uhunmwu. Ọ mu wẹ ke party rria. Vbe wa wọ mwẹ te, mẹ vbene iran vbe do na rẹ. Uwẹ, ẹ o, igho ne ọ mwẹ wẹ ni, oya ne iran, oya ne iran vbe mwẹ. Ah, ọ ma, ẹhẹn, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ vbe mwẹ. I vbe ya khama ẹn, dọ ne iran vbe fu ẹre khọ ẹre, uwẹ sẹ vbe mwẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ vbe mwẹ, uwẹ sẹ o. Ẹ o, imẹ ta. Enter! Wẹ. Ọ wẹ igho ni, ọ wẹ irẹn ya ne uwa, uwa ẹgbẹ. Ọ wẹ party ọghe irẹn na khin. Ọ na party na na gbọgọ. Ọghe oghọghọ nọ. Lahọ, emwi oghọghọ na khin. Ọ wẹ irẹn ya nuẹn. Elvis wa ma. Happy birthday, Elvis! Elvis, wẹ sẹ o. Okhuo ọrọre yọ fi odẹ nẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Praise Ambassador. Physical, physical, sorry boy. Happy birthday. Praise Ambassador. Wa tọ kpẹre, ẹ na kpu yi. A gha khian nẹ, a sẹtin vbe gui o. Ọtẹn kha. Iya. Ẹhẹn, vbene a wa ya suẹn na lahọ. Sẹ ne ima rẹn. U de ẹbọ ne u ja mwẹ vẹ. Ya gha rre imina. Ikpian obọ mwẹ ya giagiakua. Ya gbe kpa ye ma vbe imina. Mẹ a viẹ bọlọbọlọ. Ha? Ya yọrọ o, ikpian obọ mwẹ igba. Mẹ ghi imina sẹ rhunmwuda u ya mwẹ vẹ bọ. La wa do sẹ rre ima hẹn lahọ. U ya ye ima vẹ bọ vbe ẹdẹ nọ. Imina da, imina da. Ẹ i ghi imina. Ẹhun ẹhun, ẹ ghi mwẹ ghi nẹ ikun, ipa, vbe imina. Mẹ ma wẹ ne ọ zẹ fa. Ẹ vbe ni ọkpa, mẹ uwa ya rria. Ẹ vbe ni ọkpa. Na na te tie mẹ dẹgbẹdẹgbe ni iwinna, I ma miẹn iwinna kẹkọọ a dee. 10% of them. Nene iwinna ma jua. Nene iwinna rhie mẹ a? Ma jua. Nene iwinna ye mẹ a? Iwinna rhie mẹ a, ma wẹ soso. Wa ghe iran fa mu ẹ. A te fa mu ẹ. Uwẹ wẹ ni mẹ ghi ru. Sẹ ni ma hẹ ma rre ba. Uwẹ wẹ ni ghi ru. Uwẹ no sẹ ni ma hẹ. O, ni sẹ ni wa. Kota, ẹzọ vbe rre wa. Eni uwa ya sẹ yọ ma ẹre. Ọkpọlọ ne ọ ma viẹ. Adọni. Ọkpọlọ ne ọ ma viẹ. Adọni. Emwi yan kan, wa ghẹ ọ ye emwi yan na. Ẹ o, a khian Adọni na. A ya bẹrẹ. Wa ti gualọ okhi ne ọ ma wu ba ẹre. Wa ti miẹn ne I fi ọre ya ọre. Baba, ya wẹ. Wẹ ya te fi ọre ne I ya sẹ. Well, see, I will change am for you, this man. I will change am for you. Then everything. A ka sa ọmọ ẹvbo yi. Iye ọbo ne ọ ma enegbe, ẹgun ẹgun avbe yọ. Wẹ do, ere wẹ miẹn na, ya rhie emwi ne ọ kẹ ba ẹre. Wẹ miẹn emwi ne ọ kẹ ba ẹre, emwi ne ọ kẹ ba ẹre. Rhie ba ẹre, rhie ba ẹre, wa rhie ba ẹre. Nene ẹbọ ne u ye na ma vẹ, a ma ye nene iwinna nian, emwi rhọkpa ma khian ẹre. Ẹbọ ku ẹre iwinna. Ha? Ẹbọ ku ẹre iwinna. De ẹbọ ku mẹ iwinna. Ipapa gbe. La wa lu ye nene ni. Vbene imẹ gha rre agbọn. Ọkpẹ erha mwẹ gha khin. Agbọn nọ khẹ ni ghẹ, ukhudin de yọ khẹrẹ ne erha mwẹ. Vbe ọ gha rre agbọn, ọ bọ gha nọ, ọ bọ nọ ẹnẹ gbe nọ, ọ ma gbe na. Ẹ bọ nọ zua. Ẹ bọ nọ zua. Imi na na te gia gia, ọdẹ wa gbọn na ya gia kua ni ya. Epa, wẹ mi ne, wẹ. Lare, imi. Epa, mudia, wa rrie, wa rrie. Di mu na nọ ni ghi. Di kẹrọ ghi. Epa, di ma sẹ, sẹ ni ẹ. Wẹ ni winna. Wa sẹ ni ma hẹ. Wa sẹ ni ma hẹ ne ọ ke kpa. Sẹ ni ma hẹ pa. Epa sẹ ni ma hẹ. Epa, uwẹ ma unu wẹ mi na. Emwi ọghọghọ na khin o. Wa rrie emwi, wa rrie emwi, wa rrie emwi, ẹ o. Happy birthday to Elvis. Agua, agua, ikun, mi, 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 mi. Vbọ sunu ba? Na bring the food come. Ah. Oh. Elvis one. Vbọ sunu wa? Unu agbọn wọ ghi. Ọvbokhan mwẹ nọ. Ẹguae ọma nọ, ọ wa mu ọkpọkpọ suẹn suẹn suẹn. U vbe da mwẹ. Ye guan. Ẹ wo nọ rrie owa. Iran kpa na yan. Emwi la rẹ. Ọ vbe gbe ni ayo. Ọ vbe ne wa rrie ayo. Ọ de ọkpọkpọ suẹn suẹn. Ya wo wa. Ya wo wa. Ọ ghi wẹ je bu mọmọ nọ a? Ọ vbe vbe nọ khian ta. Emwi la rẹ ma rẹ nọ. Atiku ẹ. Nana, emwi na ka, ovbi ẹre, ovbi ẹre, ọ na ka vbe tiro ta nọ, ọ na gba ga. Ovbi mwẹ, Elvis. Irẹn ọ gbe udin, udin ne ọ gha miẹn irẹn, egbe ọkhẹrẹ, a na rẹn. Inọgbe, emwi na ọmwa ne ọ ma re nọ. Okay, ọ ye 300,000, ọ ya rhie ima, wẹ ne ima gha re, ima na gha re. Okay, ọ vbe, igho ne ima, Osa, ọ vbe wẹ, ovbi ẹre yan, te ya marry. Ọ na wẹ, okay, ya rhie ima, ya rhie ima, ede birthday ọvbi ẹre. Then, ọ na wẹ ya rhie present. dọn ọgbọn ne ọ ke na ye obọ ya. Gẹgẹ nene brother. Gẹgẹ ko. Just look at, look at, look at. Now, you know, you be like, I get them like when ya, then be like that, you boy, I go there, that can't work. Emma. Ekhẹ dan, ẹvbo mwẹ, ekha tosi. Ha! Odẹ gha gbọn. Ọ ma kẹkẹ atọ. Ọ ma dẹ ke. Odẹ gha gbọn. Sokpan wa na mẹ mẹ wẹ, ẹyọ, ẹyọ, ẹ ma, ẹ vbe gbọn. A kpokpo uhunmwu ni kẹkan, ẹ gia mu ye owa. Ọmọ Osagia, Osagia agbọn, ẹ bi si ghi na gbọn ya fẹ. Odẹ ghẹ, Esegiọ, ọ ghi ma, ẹre nọ. Ẹ vbe wa na kpokpo ẹsẹ ba tete gbe. I vbe tama uwa na nẹ, rhunmwuda wẹ ọ ru vbe ẹse tọ nọ, ẹ bi si ghi. Wẹ na rhie nene ẹyẹn na ya gbe Elvis wa. Ẹdẹ na khuẹ, iyobọ ne ọ lobọ iran vbe Elvis rre, ọ gha ye sunu. My brother o. Udin one of Madrid. Ẹ wọ mwẹ mwẹ, ẹ tọnọ ma. U na te wa wan ne egbe ma wa na ye ekhọe. Wa ya gbe ọmwa ne ọ na sẹ wa. Eo! Ọna do ya vbe ya dẹghe wẹ ọga Elvis na, uhunmwu ne ya gbe. Ẹ nọ! Ọ ma dẹghe mi. Ẹdẹ bẹdẹ ọghẹ, ẹdẹ rọ, ẹ ya fẹ iro vẹ ra. Ne ọ kaka, ne ọ yọkọ yọkọ, ne ọ wọ na wọ na. Elvis gie wẹ ẹ na, ẹ ya celebrate birthday ọghẹ. A na gie wẹ, a na te gie wẹ, ekọ wẹ na ya kpọ yan wa. Ẹ ji yan sọ yeye. Udin agbọn ẹre na. Ovbi mẹ ni rre Elvis, ọ yi igho ne uwa ma yi igho ne uwa. I gha sẹtin khama ovbi wẹ iran na, igho ne I ya mwẹ. Kakabọ, ẹo, ọ ma de iye, gbe miẹn, gbe miẹn wẹ, gbe miẹn. Sẹ a i, sẹ a i ghẹ, Osa wẹ sẹ ghẹ, eya ọvẹ, ọ ya eke. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Wo ya bọ ide. Epa, ao. Ọnọ. Kpaegbe, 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 kpaegbe. Ẹ di gbẹdọ wọn wa. Wa wẹ sẹ. Unu agbọn. Wẹ mẹ a mu obọ wa kakabọ khuọn vbe. Ẹ mwẹ eso nọ. Ahun, ọ do fa ẹla. Agua. Mẹ wa sẹ na wa wa na. Wẹ sẹ ya. Ọna rhie ma wẹ a ma ru ukọ, a ru ukọ. Mina, u ya gbọ. Ọ do bẹghe nẹ wẹ yi mi gele yi mu na gbọ. Elvis, a gele wẹ na mu ọkpa mu wẹ ne ọ gele ya ne ọ ma gbe. Mẹ ne ọ wa ru rẹ, mẹ ne ọ yi mọ hu, Elvis ma gbe. Ọna rhie ma ni a bẹghe nẹ wẹ, a wa gbe, gbe wẹ ne emwi ne kpekpe, emwi ne kpekpe. Baba lahọ, a wa gie ẹmwẹ. Sọsẹ, iyabọ, wan. Ọma ni ma gbe na. Wa mu, bring the food to Mary. Esu gha vbiẹ. Ai, wọ si ẹ, wẹ su, wẹ su, wẹ su, wẹ su. O, ẹ, ẹ, su. Clear eye. Clear eye. Wẹ mo ti na yi gha sẹ na. Wa mu nene evba ẹre nian. Uwa. Hey, you are. No. Ẹ yóò gbọ́ aṣọ ògbọ́. Ìbá ẹ wá jọ ẹ. Abbas, ẹgbẹ́ náà wẹ̀. Wọ́n sọ náà wọ́n yẹ mẹ́rẹ̀ kú bá kẹ́kẹ́. Èmi náà máa ká, èmi náà máa ká wọ́n fi pẹ́ yín. Ya ọkọkọ wẹ̀ wẹ̀, ọkọkọ wẹ̀ mi náà bá yà wọ́n pẹ́ yín, tọ́pẹ́ náà wọ́n pẹ́ yín. Yes. O tẹ lọ poison na. Yes. Yes. Wọ́n bọ̀ bẹ́ẹ̀ ni bọ̀ bẹ́ẹ̀ ni bẹ́ẹ̀ ni bọ̀ bẹ́ẹ̀ yọ. Yí bọ̀ bẹ́ẹ̀ yọ. Yí bọ̀ bẹ́ẹ̀ yọ. Yí yẹ tí ẹ bí sẹ́ bọ̀ bẹ́ẹ̀ yọ. Abbas, ma mi ma mi agbo. Ọni mẹ. Mẹ. Uwa ọna tie aba. Ọna tie aba tọ lẹ nẹ. Abati, Abati, Mẹ. Rhunmwuda ne okpia bẹ. Mẹ. Bẹ. All these things dem go wa. Wẹ ya gba gbogbo wa. Wẹ ya gba gbogbo. Ọse, ife plan na, wọ kẹ wa vbe gu mẹ ku na ya na. Igwe bisi, igwe bisi, ọdọ poison wa. Wọ́n yà wá ẹ́. Wọ́n yà wá ẹ́. Ọse. Ẹdẹ mẹ ghe. Ẹdẹ mẹ ghe. Iye yọ mẹ ni mẹ. Uwẹ ni mẹ. Ọse. Uwẹ ni mẹ. Ọse, ọse. Ife plan na. Ọse, ọse, tuta. Ọse wa gbenu mẹ wẹ agua bat. Ọse, ọse. Wẹ mẹ ri ye. Ọse. Imẹ mu dia na gbọn. I ya te emwi ne ọ sunu. I ya te emwi ne ọ sunu. I ya te emwi ne mama. I te ra nian. Lotọ, ya rhie emwi. Eh? Ah, wizẹ mẹ. Baba Elvis Miller, happy birthday. Happy birthday. Obẹ khian gba wẹ, wẹ a gbẹn wẹ a gọlọ. Rhunmwuda wẹ, Osanobua ọre wẹ. Come and give me rice. Abeg, post it for me. DJ, sell am, make it. Eh? You no go fit make you be best planner. Eya mẹ na ghi. Hey! Ah, babe, see, this Elvis birthday so. Hey, cho! Let me see. Ẹ ma ta ita, ẹ ma ta. Wa gba ọga Elvis wa. Nyẹ wa na. Praise Ambassador. Physical, Story Boy. Wa viẹ iko mẹ, iran gha gie o. Akọn fua o, akọn fua ne ọ na gie o. Emwi ya mwẹ ghọ eko mẹ. A miẹn ẹghẹ na ya mose na miẹn ọmwa mose ma o. Ee, ebi wa o ye mwẹ. Ẹ o. Wa ine sẹsẹ de jọra. Okay, I will not send me now, though. Juma Pep, Praise Ambassador. Physical, Story Boy. Ẹghẹ ne a ya ye rre owiẹ, wa ma ghe, ọna eni ye mwẹ ne ọ yọ sa owu mwẹ. Ọ tama mwẹ ne I ghẹ tua ye ẹmwẹ agbọn, ọ vbe udi ma de nẹ ovbi mẹ ghi rhan mwẹ otọ re, a yan bu ẹzẹ vbe oye. Ọni mẹ. Ọni eno kue mu wa, ọ gbẹ no gbẹ na. Ọni mẹ. Wẹ! Wẹ! Ya gia sẹ! Ya tama wẹ sẹ nọ gu ẹvbo unu ni a yi ọ ibi nọ. Ya gia sẹ! Ya gia sẹ! Ẹ jẹ ye vbe ne mi kpọmọ ya kọ. Eba wẹ sẹ ni ma hẹ. Eba sẹ ni ma hẹ. Eba sẹ ni ma hẹ. Ọni mẹ. Okay. Okay. Yeah, I tell this man, say, "Give me a rubber." Hey, yeah, give me a rubber. Give me a rubber. Give me a rubber, yeah, give me a rubber. Hey, yeah, give me. Now we are not seeing. Wait, wait, madam, wait, madam, wait. Nda lie. Hold on, wait. Madam, wait, wait. Okay, ọkpala ẹnẹ, ọna ta ko ọkpala ẹnẹ. Okay. Happy birthday to you, to a man with a kind heart. That is Ambassador Elvis Miller, AKA the Udin Madrid, the president of Eligible Club. Daddy, it's your birthday, that's why we came to wish you happy birthday, long life and prosperity. Uwẹ ẹse ne okpia, uwẹ ẹse ne okhuo, ne ọ ni gbe uwẹ ye ẹse, ọ gha khian emwa sinmwi, ya lika ọ lu unu, ọ lu unu ye ẹkua. No be news because uhunmwu ne gie gbe ne Osa gie agbọn ẹre uwẹ. Egbe rhọkpa ẹ i mianmwẹ rhunmwuda wẹ egbe ọghẹdẹ ọ ma rẹn rrọọ. Ọ vbe lu unu, ọ khian mu unu wẹ wu. Rhunmwuda ọna nian, ọ siẹ nẹ okhuo ni ne uwẹ ruẹn, the girl of your youth, Blessing Osewe, aka the boss Zion Babe ne ọ rre Spain, ọ na wẹ ne ima ladian ma do happy birthday nẹ, ọ bẹdẹ biẹ mwẹ. Ọ vbe udia ukpo na nẹ, ogbe, ọ vbe dia agọlọ khian, vbene u gọlọ khian na, wa zẹ tọ, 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 eto wẹ do wa fua kẹkẹkẹ. Emwi ne ọ khian si ẹzọ ne uwa eva ma wa bọ ekhua vbe egbe. Happy birthday to you, Elvis Miller, the Udin one of Madrid. Happy birthday to you, long life and prosperity. Happy birthday, my brother. Yes. Happy birthday to you, Elvis Miller. Yes. Osanobua ne ọ koko ba wẹ na, ọ khian rre ba wẹ khian. Yes, ma na vbe rre Nigeria vbe khian, ma na vbe aghọghọ wẹ Osanobua ne ọ koko ba wẹ kpo. Ghẹ imẹ a declare public holiday ne uwẹ, agbọn ya fẹ wa rre owa, ma do gu ẹ celebrate ẹre. Erriọ khian ye, my brother, ikuẹ ne ọ mose ni, ẹ họn rran ye he akpawẹ. Wẹ, Osanobua ne ọ gba ọghe wẹ khian na, ọ khian gba ọghe wẹ khian. Eghian wẹ gha dẹghe wẹ. U lẹ khian nọ nian. Wẹ, happy birthday to you, Elvis Miller. Happy birthday, Elvis Miller, the Udin one of Madrid. I wish you happy birthday, long life, prosperity, in good health. Emwikemwi ne u rhie obọ yi, eya gha ma nuẹn. Wa ye ọkpa ru, ọ i khian eva nuẹn. Wa ye eva ru, ọ i khian ne ọ bun ne ọ bun nuẹn. Emwikemwi ya fẹ ra, eke ne a na rhirhi na suẹn wẹ, te ọ gha ma nuẹn, a ghi suẹn wẹ ye emwi dan, a ghi tie wẹ na gbe, a tie wẹ na mu. Eke ne ọ re ye, ẹdẹ ne ọ re rre odẹ, ọ khian gha la odẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Happy birthday, Elvis Miller, AKA Udin one of Madrid. Ija ọkpọ na nẹ, ogbe ovbe dia ru, a i miẹn ukpo ne u ma sẹtin ru. Ẹse ne u ru ne okpia, ne u ru ne okhuo, te uwa rhie ẹre, uwa tọ agbọn na. Emwi ya fẹ ne a yan agbọn ya fẹ, ọ gha sẹ obọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ghi okpia ne ọ ghi okhuo nọ, ọ wẹ irẹn miẹn ẹzọ wẹ kpokpo, ọ khe erhan ne ọ rre iya, erhan ne ọ rre iya nọ, ẹmwẹ ne ọ rre oke, ọ gha khian ẹkpẹti machine, ọ gha la unu ẹre, ọ gha nọ ni sakua. Erriọ ima ta ẹvbo asọn, erriọ ima vbe ta ẹvbo afa. Happy birthday. Happy birthday, Elvis Miller, AKA Udin one of Madrid. I wish you many, many happy birthday. I wish you more greatness in Jesus' name. Once again, Ambassador Elvis Miller, the Udin one of Madrid, happy birthday, wishing you long life and prosperity. From your one and only Blessing Esewi, the Queen of Enjoyment. Love you more and more. Happy birthday to you from your one and only, the boss Zion babe. Lọlọwade, ikura wo wa ko mẹ. Ẹdẹ na bi wẹ o, uki wo wẹ na va gbe. Amẹ ma rọ, oye mẹ vbe ovẹn. Na your baby, the woman of your dream. The blessing of your say we, the boss of your baby no rose me. She say you are one in a million. I love for you, we not get part two. Colorado, Ade o, ọyẹn vbe Suki, Anabala wa ko mwẹ o. Ẹdẹ na miẹn uki, oye na ghọghọ miẹn uki o. Ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe mwẹ o. Ẹdubia mwẹ rẹ o, Sẹlokpe dadi o. Dudi ni kha na. Oh yeah, now let's take it on that level. Wait, wait, wait. One time, superstar, praise ambassador.